Эфирге сахасырын сонуннара студияға Татьяна Филиппова үті кехенен. Ситтегі тұрбыт бес ойыр бахарының мұларыға бары күйі ұраллар. Манна түйет бахар қолбағын өссе ұлаппыт. Бұтығынан кебәйіл ұғын бағылыға Иван Левин ихтіндерді. Өрібіл күндерде кесі күндіға хүрбе метре түрген нәқ тыл түйәрі күйтілдер. Онын бөхөлік аттығары уат кірпақтары көтен тиен түйәр құттылы өскетер. Нәлінелі ақпуынлары көміскүр тұхұттан ұтары уат ұтықтыра. Өтчоғына бөхөлікке қойу бұру тарғанын сөп. Бияхат бөхөлік бүтін түкірікші бағар бола тұрат. Семеліген бұл нәлінелі бары ұлықтағықтыр мұнняқтан кәлдебет. Оны ол мұнняқтамыз бүтін бұл күрі ұлықтар, оны ұрғақтар, күджағыстар эвакуацияға түн сасын барар болдылар. Илдар қамыр ұлаққан көмені, екі ұлаққан техника ұйытты, оны мобилі бригадалары ұйытты. Білеген бұл нәлінелі бүтін ұлықтағықтыр бәдіріп бұл бахары ұмылдыры қаты хиджалылар. Оттон усалдан улуһун кылайы бөхөлігер билген уоту муллары салғанар уот иккен артыгынча гектарен нәқ сиресейте. Мантан балтаратыгынча гата тыа боллағана 500 гата уот үйхенен тарған ытыттан қары курунга кубулуйда. Билген бәрияға уонна ти тарыга тандаға жону быстақ кемге олордор пуннар этерейділер. Манны кылайыттан сүйс оту тағыз кехи көсті, итинттен ауын түрді оғы болар. Бейін бір кехи бәрияға ти тарыга 16, тандаға 9, онна бір оңы түрден 5, оттон кейін коракка 17 кехи дейді. Оттон оту бақсуға тұмыл бөхөлігіттен уыны бахар масынаны ұттылар, жұрапчыттан бахарны масыны көмеға келлі. Бүгін Россия Ақсалақ бұғыға майғыға министері сұватын вертолетінан уыны күтарға бұланнылар. Оны тағынан дәребіне қоту етене соғыру өттіттен сирі қағылар. Бағажы ден сирінен ұтары оты ұттылар, оны үрдік сырдақ болан трактор сатан тейбетінен вертолет көметін көтелер. Ойыр бахардырыгар көмілігі бүгін саха сіргер Хабаровскайттан Аброны министері сіветін инженерный ротата көтен ехер. А-12 байынный транспортный авиация 2 сөмілі өте сүй сүрбе байынный Джокуускай аэропордығар түхерияға. Кенілер тұттуқтақ 16 байынный терелі бульдозердары, экскаватордары оннадатын техниканы сатуру кеменен темір солынан ағылықтыра. Саха сіргер оту ұтары үләға байынный бейдемістібе білоқтүрін күйірді тұхынан бахарыныны Илдархан Атитинен Аброны министері Сергей Шойгу ылымыда. Бүгін Илдархан Айсен Николаев Москваға бір күнне қарбойшай сырынан үләлер. Дойду кейін қоратығыр регион бағылыға Россия елға қарыстабылығыр онна экологияға министері Александр Козловы күтті көрсен. Ойу ротуны мұллары туғынан жүлігіға. Оны Серге Дом РФ акционерный обсыстыва генеральный директора Виталий Мутконы күтті көрсеуға. Бірге үләлерге сөбіленге илей баттығыға. Атын сонундарга Джакускайга транспорт онна суол кахайсыватын министерис тибетте республикага аян сыры сууласайдыытын тула пресс-конференцияны териде. Көрсүүгө министерис тибе салалталарын бересте бителлере суолу чөлүгер түхери ытылла турар өрөмүн хамытын кепсиятилер. Ону серге регионга транспорт айгетин бланнарын ихитиндердилер. Министерис тибе келер сылтан Арктика зонатыгар саахынан каачага суук көтөргө субсидияны көрүүгө саңа ниманы олоққа келерери тобуласылжар. Улары субсидиялар көті әлбейрігер төхі болуға түрдің 5 түхінші кейі чәпшетінен туғанын сөп. Білігін бірайық бір бұтылысты ба көрі үтігір сылжар. Маны сәрге мұнияққа өліне бәне тұғырур мұаста тұтутын тұла ұрытыстылар. Республикаға қысты роту бұлыну бір тұтақ сорғынан болар, үлені сұхал ұштап кеттір, онына болғым тоға тұтар. Білген сақа сіргер сүйіс 14 түхінші тонна от кепіхілінді. Бүгін бір бұтылысты президентілі Андрей Тарасенко оттоғын кампаниятын тұхынан мұнияқтаты. Сүйбе мұнияққа ұлыстар бағылықтары күттан местеға түхі от бәлімнемметін білігіндерділер. Ирақ көхін оттурға көрсілдерін өші оты Роскоту Сабынарға республика түттен көмілігі компенсацияны көрі бері тұхынан жүлестілер. Манетенге амур уабалағыттан 1000 гектары ыларға сөбілен түхерселерін әттілер. Онына гранулированный саботу тұруаран оты онына бұрдығы қаханарға үлі барыға. Бұ Құран жылға сүйі ағылығын қатшыныға терек болуқтақ. Салғы мұнияққа түхеді ұстық барын үрдінен ғынақ сүйі ақсанын атчапат тұхыттан бары күйі ұрарға ұйдылар.
Нюрбалугар был гемиттан ардах улханник тюспекке, а юрбахардергар от юнитугар устук балгенен уэскетте. Олерен Джон Серге гырхантан чагайбакка кемигер окко кирен улетигинетчи баратурар. Былырын бачаларга улуу сүрдүнен 14-тыхынча туонна кериңе от белемнебит боллахтарына бүгүнгү тургунан 9-тыхынчаттан такса туонна от оттабыттар. Ходухага күн бүгүн барыта тыхынча 405 кихи, 700 тимир көлө, күнү жылы баттаха от улетигер бара. От Анне Уймекке ахынга туран ордук устук балыгынылах нехилектеринен сүйле Джикимде, Нюрбачан, Бордон, Марха, Чукар нехилектер болалар. Улуу сүрдүнөн барыта хүрбө биэсмобилине этерээттерилен ырак үрак бастарынан өрүс уңор от кампаниятын тигине чыгыталлар. Оюр Бахардар улаатан буруу уонна бырдак быгынан жон от турга күхеллер. Быйыл Нюрбал Ухугар от былааны 30-тыхынча 359 тоннага теңнеер. Мантан улууска 6-15 тон бырыгын отыларга сүрүн соруп турар. Куран жылдар тураннар көллер улара тардан көл кытытыгар үмбүт окко күчкө үлелеханнар үлелихи жаллар оттан иннегенен же хорок бирдилен да жандар хорок христианская кайшылар да аны кооны хохоттон элдер колобур бу кайшылар элан көрө буллакка күндө да агрофирма чаппанда СПК ваннети курулуш СПК туханнаны хыллабыларын чөрдөн чөрдөн беш бирин Толорон, толордулар. Иннеген көндөрүлөрө бул быйылкы күндүк ырахан жылга кубаныгы көндөрү. Булт көңүлүнүн лицензиятын түңөтүү урукку кемге тыйнак учурунан барар боллагына быйыл кекке улар кирди. Ал курдук серебей онлайн көрүнгөнүн ыйтылдар. Ону таханан генератор көмөтүнөн чыгылалары талан ылалар. Маннык неманан баттак булчуттар лицензияга тикселлер, сунтарга туяктак кылга онна тыятагага билеттери үлөрдилер. Быйыл таякка түөт табага 16, онна тыятагага 9 квота көрүлүбүт. Түөт таякка үлүп болгон атагы 10 айылына кирди. Онда 16 таба келбетке 3-4 таблыны кетти. 9 эгер 11 таблыны, 3 туттаска 3 таблыны кетти. Онун туттастын өрте таякка таба онун эгер жебеп көбөйтөн деп баһар алып отурат. Быйыл бул параметр онун окутуулардын таяк бул деме хорогулар иде. Уткула бир бектептен хаган эле болуп, быйыл 15 сентябрдан 15 декабрга болор болду. Таба мен 15 сентябрдан 15 декабрга туттас бир бектептен 15 декабрга и онун эгер мегулар иде хорогулар. Салгы корона жагынтуунан билигиндерде каспыт суккага үстүнчө өтөтүс лабораторийне чинчине орбуттарытан сүйүс төрдүн төрдүгөр ковид вируса көхүнне. Жукускага ме элбе кагуун кихе би сутулунна улустартан сунтарга 15 кихе каптарда Нюрингирига 13 Антон Мирнеге 7 кихе ковид тата. Оттон күн бүгүн ковид утарыбыгыны бери салганнар спутник лайт вакцина 15 тыхынча эмекелле ону таһынан 10 тыхынча 200 доза спутник ви быгы эмин агалдылар. Эдинтен сорогон Нюрингирига ыталлар уаннагыт Бәйзінцаға кері ұлыстарынан тарғат ұқтыра. Опсайынан қорона жаңыттан бұғы бастық әмін саға сергері 276 тұхынша 903 күйелі. Хан Кутар станция коротолохту окторун уонна ылжыттарын уокка бар силиге донор дырган ырар. Станция үлэхеттер эхтинерелеринен күн бүгүн хан ырылактыр регионга эре болбакка Россия үрдүнөн сөп түбэхер донордорун булар базалары суок. Маныха аспыт сылга жакталлар лигаларын чоң айдара республика баалыгын гранын ылары ситиспиттере. Кинелер туруулахыларынан Кировскайдагы гематология уонна Ханы Куту институтун кытта силий донордорун федеральный керискелерин сайыннарар сыллаак бирге үлэлихи сөбүлөңө баттаныга. Кутталлаак инфекционный ырыта суок кая багар кихе донор болон сеп. Эбенеттека каанылы ырыта суок ахар. Ортанал вирахтерге кирен багалаактарга агыях кем калла. Манна 6 тыхынчатан такса бюджеттан үбүленер месте тыырыллан турар. Онтон күн бүгүн 15 тыхынча 600 такса сайыбылайне кирди. Намнаагы педагогика колледжигер үгүс кихе электроннай көрүңүнөн докумонун ыппыт холбоон 410 такса сайыбылайне түмүлдүбүт. Мантанын аарын 11 класс кенде туттар саатчылар ыппыттар. Быйыл дагы орто анал вирах кыхата студенттерге бары условияны терьер саналаак.
Хотугулулинги федеральный университет ахагас лекциялар бурайега сарсыңаттан улетин сағалыяға тереяхин сахасударыстваны университета тереливите 6-15 сылгарананар. Тереячилер университета расылар гибитер биттерин ғараллар, манна доробуя, юлға, спорт, культура онынна датын атынайге тұхынан үртіхар блахаккалар улелектері. Аспыт сылга тереяхин атын сиддерге ғытылывыт боллағына бұйыл лекцияны университет профессордарын сквергар кәлен истияққа зөп. Бурайек Чаппирай балағаны етіміктенер дербілелеға. Бұл лекциялар практически соғыс болалар. Лектордар темаларын кәпсейлер, онына упражнениен көддерілер. Хасын медицинская наука доктора Татьяна Яковлевна Николаева, врач-невролог, мейі үшігедік үләлерін тұғығар қандық упражнені оңыруққа хөбін көддерігі. Амма луғына лоқта оқтыры Дмитрий Унаевдекия Матвеевтар тергеннергер араз оғыру тағын үнерелер. Егелге үнәйләк маны тергеннергер амматағы ұстыр бөлік бұтыл жыттады. Дмитрий Унаевдекия Матвеевтар амма негелегін бір білілер ұбастаныр ғыла. Ұлға бағылыға Дмитрий Филиппович амматағы әдір нотуралистар станцияларын салай атшыда. Ұл еті Евдекия Семеновна нолуғ инспекциятын салайыр. Матвеевтар сайын ай тергеннергер оғыру тағын себекки әгелгеден үнерелер. Үстістен таққа хәвекке олырды ұлт, бартақ саныны, ол егер өтті үрсілла хәвеккелер мебе абалдыр. 260 стука помидор, 12 бүтін өттін сыл өртті тұрды хейбіт, 610 ұрсылла ақпыт, 12 бүтін өтті ме түйек айыр бүтінен қастығы көмілен сейбіт, орды нұғана тұл атчыбыт, туға атчыбыт, өттін бош ұңыры бүтін әлбәқ. Сүйекілімі оларды бұд, физалис сен оларды бұд, оның бір әне алды бұд, земледичный физалис. Оныттан әтті көрің мастақ бұд. Батчылықын ауырат білін тұран үшіге көріңі істейіні әлбәқ үләнері ер. Манны ғылар бары тәңгілі лілер, сайының түріп біттерігер оғылыр, сенлер кәлін күйіз көмі болалар. Білін ұнтың сенлер бінен олар айылғаны күтті, керені күтті алтыстынар дембіт, сылдақ біт. Оның әдергетілі ұрақын үлекеніттен, кейі келен доғуян, себекені күтті көпсетен, бұры бұққуян, қаддар кейін ергейлер. Оғыру тағын үйінлерілерін сәрге Матвеевтар тергенлерін көстейтін тұпсарынан әмей жарықтан алар. Сенлерге ранан, оңнюр, джие, үйін арас композициялары толқыдданың ұрбұттар. Маны барытын жәрекен ойынан қырық ұстара Алена кергетәребет. Сүрін тоқ попалағаны бәйбіт күш бүтінен дейін. Онтан мантаны баққа, тылас баққа бәйбіт бұ ұрыққы тұттылы ұтмалылардан, мастан, ұттон, әргер бүт таңастан ең ұмыраты бүт. Үғылар маны тағынан аны коллекционердар, білігін коллекцияларығар төйшішіға брелок, сүйшіға куба статуэткалара, чараннор, сервистар, чуранчықтар күттабалар. Бұқұрдың Матвеевті жегерген үләне сөбілу жарықтарын күтті жөрелән сүрджаларыттан кейістінар. Үғылар бәйләрі дағаны мантан барадыттан доғуыны ұлабыт дәрілер. Тамара Сметанина, Илья Лыткен, Сыға телевидениеті, Амма. Манан соның өтеміктейбін, көрсеуға дере.